Buenas noches, buenos días, aquí Cartucho para Canal 41 con el avión 2727, el ascensor. Un avión que va en ascenso, lo lanzamos suavemente interior-exterior. Lo lanzamos suavemente y empieza a elevarse hasta que cae. Está buenísimo y tiene muy pocas dificultades. Muy bien, tenemos el avión ascensor, Después lo vamos a probar. Lo vamos a probar en los probadores de altura. ¿Qué tenemos? Una hoja. La doblamos a la mitad. Siempre utilizar hojas usadas. Doblamos a la mitad. Abrimos. Hacemos lo que siempre hacemos para los aviones. Vamos a marcar varias veces, atentos. Vamos a marcar varias veces aquí en el avión ascensor. Escuchemos. Abrimos acá y pasamos para un lado. Lo mismo para el otro lado. Quedaría así. Estaba ahí, primero ahí. Abrimos, pasamos este para el otro lado. Queda ahí. Abrimos, cerramos de nuevo. Lo mismo con el otro. Abrimos, cerramos y ponemos ahí. Perfecto, bien. Ahora abrimos. Y de acá, de esta punta hasta la primera unión, doblamos. Oh, cantaré. Y quedaría así, Perfecto, el avión ascensor que va en ascenso. Un avión espectacular para interior y exterior. Lo mismo hacemos del otro lado y unimos. Quedaría así. Las uniones para afuera. Quedaría así. Doblamos en horizontal. Lo mismo con la otra. Y quedaría así espectacularmente este avión. Le vamos a doblar las alas. Le vamos a hacer los alerones a las alas. Alerones a las alas. Quedaría ahí. El avión ascensor. Derecho y va ascendiendo. Lo tiramos suavemente. Y va ascendiendo. Es un planeador de ascenso. Un planeador de ascensor. Una buenísima idea para todos ustedes. Esperemos que lo realicen en casa. Nos vemos. Hasta luego.